phaiya, balok phai school o phaiya. Pura. O bridge se pura agin kwcham na. Busuk rok ni na. Ehe, tirma rok pa. Oro chikon rok khe swngkhe kiriya. Khna kha. Hwnkhe o chini dol ni borok kotor khe kirijak. O borai bagan ni ko. He? Borai bagan ni ko. Obda. Ayang joto borai bagan. Oh, borai bagan phunukha. Thangja, oh, pa, nwng bo kom ya ko. O kong kok bar bar se sauka. Tamo. Berai huma kok ta kom ya mane no kunu hamya ni ya kaham ni no. Kom ya, nwng ka ba kom ya, onek kom ya. Mane nwng berai khe ta sinche onek saiman huma kok se, jemon ang saimaya. Saiman ang a jaga saimaya. Hade. Ang kha bolong ka hini mota moti saimano. Bolong ni bwrwi. Para rong ni hingke ang to para ni bile. Boroi bang. Tini haini hai tei waisa nokni bwskango ang Mamaearth ni product twi phaikha, hingke thanai je vlog o to norok nukkhana ani je Mamaearth ni product ang nokno phunukmani, jara regular ani vlog naitongnai borok to nukkhana, hingke a product ang niji use khaikha, hingke aboni bahai nangjakha ang, abono thaisa thainwi norokno sai khwnanai, hingke video joya sak naitongdi. Iko duita product sokpaijak, obo khe moisturizer, oil free moisturizer, hingke kaisa hingke tea tree moisturizer, hingke tei kaisa khe vitamin C moisturizer, hingke oil free, jotono obo oil free, hingke tabuk to saimano jotono watwi ni season hai diba, watwi, hingke tei satung hingke to tamo sinai, jara oily skin ta borokni to onek problem face khaina nango, jemon ang to oily skin saimano, ang oily skin puti kosto. Puila no swng nailainai vitamin C oil free face moisturizer, hingke o moisturizer hingke vitamin C and gotu kola oro swijak tongo, oro bumung swijak tongo, hingke oboni bisingo bo oro turmeric tongo, tei lemon juice tongo, hingke turmeric to chini mwkhangni bagwi kaham sai haya diba na, jemon skin bright khaio, hingke oro swijak bo tongo details o jaga o, tei oro swijak paraben and silicone free, hingke lightweight formula hinwi swijak, hingke tei suitable all skin type, hingke joto skin type ni no phulwi mano, hingke oro phulwi mane oroni age bo tongo 15 years ni above rok borok phulwi mano, hingke 15 years ni pore hingke ang jeswk phano year ni age ni borok rok phulwi mano hai ta, hingke oro swijak no tongo, mention khaijak oro tongo hai hinwi, hingke aboni pore hari bono phulwi bo nailaiyano chwng boni bahai texture. Oil free face moisturizer, obo khe tube system, bahai bo ekdum motom, bahai bisi koraya. Hingke obo bisi kwbang na nangya, kisa nakheno wngo. Moisturizer chwngno tamo tamo khlai hingke 24 ghonta hydration khai tongo, tei skin bright khaio, tei sun damage je chini skin wngmani abo bo borok hamrwo. Hingke tei chini je fine line wngma rok abo bo hamrwo, tei skin no bo healthy khe tono. Iko tea tree moisturizer, oil free moisturizer, hingke obo bo ekdum kaham, tea tree and salicylic acid tongo oro khe, hingke oro bo swijak kwbangma, oro rose water tongo, tei lemon juice tongo, to keep your skin healthy and intact khaio. Jara pimple gwnang rok, acne gwnang rok, obo use khai mano bongni bagwi, specially bongni bagwi ta, hingke oro bo swijak haino paraben and silicone free, lightweight formula, suitable acne and poor skin, hingke acne jara acne tongo tei pore chikon chikon je bwlam bwlam tongmani abo hai skin rok obo phulwi mano, hingke ang khe to obono phulnai hinwi tongo. Ang jotono try khainai khe hadi hingke tabuk bini bahai bahai rok bwtwi hai bini wngkorok naigena liquid da khe atha da hai diba hingke nailaigena. O moisturizer bo haino motomo bahai, tea tree bahai. O moisturizer khe kisa sol sol, thaisini vitamin C ni se tei kisa sol sol. Tei bo chini skin no help khai glowing skin khainani. O moisturizer teibo kwbangma help khaio, jemon chini skin ni reduce hyperpigmentation problem rok bo hamrwo. Aboni bagwi hwno jara acne and pimples gwnang borok obo use khainai di hingke saimanai. Hingke ang to use khai tongo tabuk, hingke ang use khaiwi ang je saimamana knowledge abo norokno sai khwna rwkha. Norok bo use khainai di, hingke tei norok Mamaearth ni product paina hingke chini BN2022 obo use khai di, hingke norok 20% discount manai. Plastic positive, Mamaearth jeswk plastic use khai, aboni sai double borok plastic recycle khaio, hingke borok sao hai hinwi every month borok 240 plastic recycle khaio hinwi. Planet Goodness Initiative, Mamaearth ni product norok jephuru phano Mamaearth ni website o thangwi pai, borok kaisa buphang bai link khai rwnai, hingke a buphang borok tamo 2025 o borok target khaikha je 1 million borok buphang kainai hinwi. Amazon, Nykaa tei Mamaearth ni official website, hingke tei norok chini coupon BN2022 use khaikhe 20% discount manai, hingke o video ni tola o link rwi rwnai chwng obo BN2022 norok obo use khaidi, hingke norok 20% discount manai. Bagan o agi khor te boroi bangna ta. Ma kwbangma pura yang yang tongmani na. Oh, ang aphuru phai phuru pura thasing tong. Twi moila phaio. Omo tamo, obo kwsi. Omo tamo? O gunthu da? Tengra da hinba. Ta wansa da. Wansa ya. Ta. Gong, gong ya hinba. I gong ya kubui no. Tengra ka ba bera. Hano. Bwswk? O gunthu nanai do. Kaisa cha doro. Ale aswk si. Borok le bangmani. Ni je khlai je mana. Yang kom khana. A phalnai bo mung sok ka phiya. Khake dress mung. Aswk phalnai khe ba. Sini di. I kwlai kha. I ang masa kwlaijak. Kha mangnai. Soman soman khe rikha. Eyang oda, eyang oda, koi song song saje. I tokhori bathari. Tengra he, tengra phate de. Ang direct ang. Yang. Baba, ma khan baga bo marang kha. Ma khopchalo sai man hinda. Teisa khaila do. Yak bai se romo to. Khaki 500 de hingamo. Buphang ba norom ta, leher ba serem se. Iko masa leher buphang sa kajak. Boho kaibo mano. Bwsak bo heleng, ang khe to bwsak hili. Bo kai mano, bo bwsak bo heleng, bo kai mano. Ang khe. Oi, o jaga khiklai di khe. Iko, borok. Bo a jaga le khiklai si maya. Iko. Babri, naithothok khe kwlai khe khum kwlaima hai. O, o, bwthai kaham khaya. Hamya mang si ble. Koi kisa kaham. Pepak. Twi khuya bo ase. Wa bwrwi ha sinlok kini te masa. Ma hwnna kenda. Ma kha ble, wngkha, phachi je, buise chan nang rw. Ya. Di yango, i video khainani obosta. Tola tamo kanjak. Saka kai pa. Yang khainai di he. Dunia tamo khaijak tola. Tola le, tola le sabo nukuna. Acha thik ache, ani to hai nijini khobor thungni thuru camera. Ha? Thuru camera. Ani no, ani no ang phunuknai. Aha, phunuk di niji khe. Iko naigadi obosta. Ang khai to normal se tongo haino. Tabukno video paikha complete. O video kaisa swnamnani omtwi hai video rok hwnkhe kisa rw lero. Kok kwrwi ani bwsakhe bo nana bai mai sai tongkha. Ang bo AC ni bagwi de AC tola achukjak bwlwi kansa khe yongma hai wngwi tongkha. Mai sanani tabuk mai khuikha de nwng, ang no khuikha. Tei salo bo thujakya, thuna muchungwi tongo. Tai se tini market himkha, tini tamo chwng o Katikpara o thangjak himwi ba lengsukha norok to vlog nuknai. Abo Katikpara o tini arom lai arom borok rok, hwnkhe abono a kwthang naina hinwi thanglaimani chwng, ang khe ta amilok twi phaikha, abono songo takha abo bai mai chagana opungwi. Hwnkhe chwng tini ko Sukurbar hwnkhe chwng to niramis, tini sapung niramis chajak, tamo horo se songo. Tabuk chagana ani bwsa chai tongo, tabuk mai chaya koi thuisinani thuna muchung sukha. Kansa khe yogwi tongo hai AC tola o, achuk achuk khe kok samani. Taisa abo video khe phuru khe AC bo bondo ma khai tiro kok mane awaj wngkha phai hwnwi khorang mane alka sound phai hwnwi khe aswkni kaisani bipod ya kho. Ini jora tei aswkno vlog mwthak sinai ang bo lengsukha. Hinkhe jotono hor kaham, good night, tei khe chini kwtal channel abono norok thangwi subscribe khaibaidi, je giveaway participate khaiya rok borok thangwi khaibaidi. Hinkhe chwng last month o to rwnai tola link rwjak tongnai aboni video ni link tongnai, hinkhe norok thangwi abo visit khaibaidi, naibaidi, comment khaibaidi, joto mwnaisong, dadasong, kuyasong, joto je ani vlog naitongnai sinijak, ani okra, ani kusu, jotono comment khaidi, norokni comment chwng porinai. Poriwi chwng norokni bumungwi je bumung phaimani abono chwng list khai chwng lottery khainai. Hinkhe kom kisa kwbang hwnyawi jotono participate khaibaidi. Hinkhe tini jora tei aswkno jotono hor kaham.